Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. 30 азы рацыд Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнджыты бакӕныны боныл. Абон ӕрымысыдысты йӕ службӕйы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. 16 азы дӕргъы хъахъхъӕдтой сабырад. Фидауынгӕнджытӕ хъӕбатырӕй хӕст кодтой сӕ хӕс. 1995 азы ӕрцӕугӕ историон боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Абон республикӕйы нысан кӕнынц Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныны бон. 30 азы размӕ уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрхастой сабырад. 2008 азмӕ уыдон ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ хӕс. Фидауынгӕнӕг операци уыд уникалон, уымӕн ӕмӕ ма уӕрӕсейаг батальонӕй дарддӕр уым хайад истой ирон ӕмӕ гуырдзиаг батальонтӕ дӕр. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Фидауынгӕнджытӕй йӕ службӕйы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны рухс ном ссарыны охыл республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фидауынгӕнӕг тыхты пырх къазармайы раз. Хуссар Ирыстоны территоримӕ фидауӕнгӕнӕг тыхты бакӕныны боны цытӕн официалон мадзӕлттӕ традицимӕ гӕсгӕ райдыдтой 2000 азы фыццагдӕр цы бӕстыхай басыгъд, уый фарсмӕ ӕвӕрд мысӕн дурыл веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Уырдӕм бацыдысты уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты контингенты къазарматӕм. Гуырдзиаг ӕфсады ныхмӕ фыццагдӕр слӕууыдысты уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ. Уыцы ӕнӕмсӕртохы фыццаджыдӕр фӕмард 15 фидауынгӕнӕджы. Ӕдзард фидауынгӕнӕг хӕстонты рухс ном ссарыны охыл уырдӕм бацыдысты республикӕйы къухдариуӕгады президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Цыппӕрдӕсӕм июлы 30 азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмы историйы нысаниуӕгджын цауыл гуырдзиаг ирон хӕсты ныссабыр кӕныны нысанӕн ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл. Фидауынгӕнӕн операци Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхаста сабырдзинады ныфс. Уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг фидауынгӕнджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ зӕххыл уыдаид сабырад. Уымӕн ӕмӕ фидауынгӕнӕн тыхтӕн сӕ сӕйраг хӕс уыд тугкалд ӕмӕ хӕстон архайдтытӕ ӕруромын. Чертхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Абон ма республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фидауынгӕнджытӕ чи фӕмард, уыдоны номыл Цхинвалы цы цырт ис, уый размӕ дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц республикӕйы ног историйы ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. Гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕмхӕццӕ фидауынгӕнӕн тыхты бакондыл 30 азы сӕххӕсты бон. Фидауынгӕнджыты хъӕбатырдзинад рох кӕй нӕу, уый нысанӕн дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты фидауынгӕнджыты номыл уынджы мысӕн цырты размӕ. Церемонийы хайад райста президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнджытӕ йӕ хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм. Ацы бонӕн стыр нысаниуӕг ис, уымӕн ӕмӕ 30 азы размӕ фидауынгӕнджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхастой сӕрибар ӕмӕ рӕсугъд фидӕны ныфс. Гобозтагондӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныны боны цытӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Хайад дзы райстой республикӕйы къухдариуӕгады ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты раздӕры службӕгӕнджытӕ. Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакӕныны боны цытӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мадзалы официалон хайы хӕдразмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн стыр экраныл равдыстой уникалон архивон кадртӕ. 1990 дыккӕгӕм азы 14 июль уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхтӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы рцыдысты, уӕд сыл республикӕйы цӕрджытӕ ӕмбӕлдысты цины цӕссыгтӕ ӕмӕ сабырдзинады ныфсытимӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сабырады фӕдыл республикӕ цӕрджытӕн ныфсытӕ нӕ фӕмӕнг сты. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фидауынгӕнӕг тыхты ӕрцыд нысан кодта хӕст ӕмӕ тугкалд ӕруромын. Люди верили, что с приходом российских миротворцев возвращается мирная жизнь. Миротворческая операция в Южной Осетии стала первым опытом миротворческой Российской Федерации после развала Советского Союза и одной из самых успешных миротворческих миссий. На тот момент страна не имела опыта проведения миротворческих операций. Буквально на ходу, без возможности детального изучения международной практики миротворческих операций, приходилось решать задачи формирования и подготовки миротворческих сил, создания правового обеспечения, запуска механизмов гуманитарного обеспечения, разъединения конфликтующих сторон, а также проработать меры по обеспечению их мирного сосуществования. Президент Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ 16 азы фидауынгӕнӕг тыхтӕ кад ӕмӕ цытимӕ ӕххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл хӕс. Сколько бы ни прошло времени, мы будем помнить помощь России, которая неизменно была с нами в трудное время. Будем помнить воинский труд миротворцев и их подвиг. Отдавать дань признания и благодарности всем, кто причастен к организации и проведению операции по поддержанию мира на Осетинской земле. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрымысыд 2008 азы августы хӕст дӕр. Кӕд фидауынгӕнӕг тыхты хӕс уыд хӕстон архайдтыты хайад нӕ исын, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ Гуырдзыстон 2008 азы Ирыстонмӕ гӕрзифтонгӕй куы бырста, уӕд фидауынгӕнджытӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Бирӕтӕ сӕ удтӕ рауӕлдай кодтой агрессоры ныхмӕ слӕугӕйӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Фидауынгӕнӕг тыхты иу къорд ветеранты президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта майдантӕ «За ратный труд»-ӕй. Цытджын ӕмбырд адарддӕр ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Россия бессмертная слава, Россия отваги стихия. И это Россия, Россия. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ бакӕныны цытӕн ма Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн уагъд ӕрцыд телехид. Хайад дзы райстой президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Минфарасы 92-ӕм азы историон цауы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой нӕ паддзахады раздӕры сӕргълӕуджытӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Бибылты Анатоли. Абон Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы ӕхсӕн уыд телехид. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнады министр ӕфсады инӕлар Сергей Шойгу ӕрдзырдтой 30 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Мадзал уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕн тыхты ӕрбаконды боны цытӕн. Брифинджы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстойнаг журналисттӕн радзырдта фембӕлды хатдзӕгты фӕдыл. 30 азы размӕ абоны бон цы хъуыддӕгтӕ цыдис мӕ цы фембӕлдтӕ уыдис, куыд тыхстысты. Мӕ куыд ирвӕзын кодтой Ирыстоны адӕм тӕвзӕрдтӕ. Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕн операцимӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнады министр Сергей Шойгу абон хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Мах йӕ ӕнтыстыты тыххӕй, йӕ фыдӕбоны тыххӕй, йӕ хайбавӕрды тыххӕй Ирыстоны сӕраппондмӕ, Ирыстоны адӕмы рӕсугъд сомбоны тыххӕй хорзӕхджынӕй скодтам. Ӕппӕты стырдӕр кады нысан Уацамонгӕйӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр ныр дӕр егъау ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕн. Телехид уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы территорийыл. Президент Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у нӕ бӕстӕйы стабилондзинады ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Ӕрцыдысты фыст соглашениетӕ, договортӕ, кӕдонмӕ гӕсгӕ абон Хуссар Ирыстоны зӕххыл ис мӕнӕ ирон стӕм сыппӕрӕм военный база кӕй фӕхонӕм ӕви? Абон сыппӕрӕм ӕфсӕддон база махӕн у гарант, сабырдзинады гарант, рӕсугъд сомбоны гарант. Мӕ алчидӕр ӕмбары Хуссар Ирыстонӕй абон дӕр нӕ Уӕрӕсейы Ирыстонӕн зын кӕй уыдис ӕрын, мӕ алчидӕр йӕ сомбон, йӕ сабыр сомбон, йӕ рӕсугъд сомбон дӕтты Стыр Уӕрӕсемӕ. Телехиды хайад райстой Хуссар Ирыстоны раздӕры президенттӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Бибылты Анатоли дӕр. Уыдон дӕр уӕды рӕстӕджы хайад истой ацы историон цауты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Абоны нысаниуӕгджын боны цытӕн ма уагъд ӕрцыд фотонывты равдыст, ома фотосушка. Уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Хетӕгкаты Къостайы номыл скверы абон уагъд ӕрцыд фоторавдыст «Мир вашему дому». Бӕндӕныл бафидар кодтой фотонывтӕ. Уазджытӕ сӕм кастысты стыр цымыдисӕй. Равдысты организатор Элла Вагимова банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз равдыст нысангонд у Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл 30 азы цы хӕсты цытӕн. В этом году у нас юбилейная пятая фотосушка. Мы ее решили приурочить к 30-летию вхождения миротворческих сил в Южную Осетию. Вот, двойной праздник у нас. Мыхуыргонд фотоныв уӕлдайдӕр та егъауӕй адӕймагыл ныууадзы арфдӕр тӕлмӕнтӕ. Электрон фотонывмӕ абаргӕйӕ, равдысты йӕ бон хайад райсын уыд алкӕмӕн дӕр. Фоторавдыст бацӕттӕгӕнджытӕ ныххуыс кодтой ӕвзӕнгтӕ дӕр. Само участие я не принимаю, но очень бы хотелось. Все-таки я не успела пока распечатать свои фотографии. Тут я заметила очень много всяких красивых фотографий. Они мне так очень нравятся. Это видна культура, народ. Все очень так красиво. Фоторавдысты йӕ бон хайад райсын ӕмӕ йӕ ис нывтӕ ӕрбахӕссын йӕ бон кӕмӕн не ссис, уыдон ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, равдысты фидӕнмӕ хайад кӕй исдзысты, уымӕй. В прошлом году я приносила вроде какие-то, но их забрали. Сейчас мне позвонила подруга, я пришла помогать развешивать фотографии. Особенно сильно мне понравилась фотография с большой зеленой горой. Ее я обязательно заберу с собой и в следующем году приду обратно. Фоторавдысты нывтӕ алы вӕййынц ногтӕ, цӕмӕй чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн сӕ бон уа сӕхицӕн цымыдисон нывтӕ ссарын. Ӕмӕ фыццаг хатт чи ӕрбацыд, уыдон бацымыдис кӕной фотонывтӕ исынмӕ ӕмӕ нӕ алыварс дунейы феной бынтон ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Биазырты Стелла, Хуыбиаты Кристина, Битеты Линда, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.